for ST Hills atum pandak id ando naliton ladak aprang se kardom kaduk ave karbitish 2.0 YouTube channel ong kelangara do ana fans tame lapen pinile thota nili nalitum afan Voreng Awarsai a video sina one pig lo lapen nalitum klardak mate details salam bang kela bangso video arlo si thek pon long ekpo lapen nalitum advertisement allo lapen flying nangji pul telegram channel ong na Humri go nalitum hadak kaduka we details tame nalitum long ponikpo lape nalitum jong salabang so YouTube channel nanda subscribe kilang pulate padar de pin nalitum subscribe igon lape latest subject kilong verji afan adung hes tame bel arjan theklang hodak tame nalitum berpon igdernon lape nili non hejong nili vlogs akimi vlogs channel mate YouTube channel akimi kangpu pondo labang so link nili labang so video description along pi pon igdet pon nalitum dam pen hodak tame nalitum Humri dam ikmelo tangde non Karbi Akhai Atum labang so puthakle langpon nang lapen chithan pononang lapen puthadak MHR Assam ahin penstame dak 101 Ayurvedic Medical Officer Voreng Awarsai dak release pondo iglo lapen labang ke NHM department pen lo lapen no labang so Voreng Awarsai puthak dak la dak lam chithan ponlo nang lapen lang ponlo nang nalitum stame labang so video ke chengmin ki jut anlang igon dak ST Hills atuman stame penana Voreng Awarsai dak thak pon iglo mate pi pon iglo las nalitum jong se apply don igji mate jogdon igji pul nalitum labang so video labang ke kicheng pen ki jut analitum lang pon igon lapen nalitum jong se upload pul labang so video ka an share on to share igon lapen labang so YouTube channel stame nalitum subscribe relang pute subscribe igon tang te nonang ton pen lam chithan pon nang lapen lang pon nang aprang si dak nalitum la screen along thek pon lang po position mate medical officer labang ke kaduk ave dak post labang ke 101 andolo lapen salary nalitum la screen along thek pon long po 30,000 pen 1,10,000 analitum dak long pon ik pola pen age mate arta labang ke 21 pen 38 years abang phu mate abang phiatum si jogdon long ik po lapen educational qualification mate ke charleng deng ke nangi labang ke la son lob a bachelor degree in Ayurveda from recognized university in lason lom bachelor degree Ayurveda anat ke ki untang mate ke dutang abang phu mate abang finang po pen kinang so sora documents labang ke lason lo kinang thui labang so Voreng Awarsai fan village registration with the Assam State Council of Indian Medicine along pen registration tang certificates tame do ignang po kali pelutang te central or national registration certificates tame do ignang po labang ke Central Council of Indian Medicine ai hin pen ka issue tang na son to dak tok pon iglo lapen dak process bang recruitment process labang kala son the selection process will be the communicate later through and the board will determine the selection process basis on the number of application received lapen application fee lang down la pul da dak la son la application fee la bang ke 250 general category la atuman pinang po lapen SC ST lapen OBC ST Hills ST Plains atum bang ke dak 150 ansi pinang po lapen ke fly po ning labang ke nalitum online si apply inang po aprang sinalitum labang so website ng Humri nang po nhm.assam.gov.in lapen the negative requirement medical and health requirement board Assam lason theklong lapen nalitum login nang po nalitum mobile number password berpen jong si nalitum Humri milang po nalitum da registration paprang nang po lapen nalitum dak fill up nang po a form bangke fill up that pen feed nalitum application fee bang pinang po lapen application bang submit nang po submit that pen nalitum application fee pinang po lapen labang so application na form nalitum download igdat nang po mate print out igdat si bi ikok nang po lapen interviewer ni ki ponang zila bang ken nalitum dak original documents ang se ponang po lapen incomplete application labang ke reject plot po lapen only candidates meeting all terms and conditions will be entered lapen nasan ke tok ponda terms and conditions taming si hini do iglo labang nalitum lang pon igon lapen adet labang ke dak last date labang ke dak 22 December labang so chiklo 22 December se last date lapen ki cheng pon ji labang ke 6 December pen si cheng pon ikpo nasining ke hanga bang pu abang fitum nalitum jokpon jogdon exhibute jogdon iktamen nili non nalitum phan advertisement allo bana paklang ekpo klar dak pen nalitum hodak stame thekpon long ekpo
Benali tum le screen long thek pon long ikpol hello advertisement alolo medical and health recruitment board assam hin bensi pi pon iglo nali tum dak thek pon long po screen long la pen post wise bang dak nili nang paklang pon to ikpo medical officer lo aposamen bangke la pen da category wise se thak pon iglo prangsi open category long kadu ka pen 48 la pen r FW atum 14 lapen son hata se reserve for OBC and OBC atum to total dak $26 reserve for SC atum 7 lapen reserve for ST Flens atum 17 lapen reserve for ST Hills atum dak id ando naliton la dak screen long thek pon long ikpo ST Hills taman ta pipon iglo la si kachar liang ding jong si la do pulot nanitum labangso Voreng Awarsai bang jogdon ikmela lapen Meson Sony dakitok pon do tulang nang ditum lang poningon age limit la pen salaries tame dak tok ponik thalo ka char leng deng ko pi pisineng ma labang so process tame dak adu ka we nang ditum thek pon long ikpo la pen lang long ikpo ka apply ni process tame labang so advertisement alu long si pi pon iglo la sin nang ditum jong si jogdun example da labang so advertisement alu kiseng pen kijut an details ba nang ditum lang igon la pen dak do ana son an bang ke ni list tame nang than pachini lap an bang thek thidat lo la sin salary la pen age limit la pen ingson soni hormone sin nang ditum han than pachini pon ikchot lo nasinali tum jong si jogdon example de problem penali tum jogdon igon la pen la bangso alo stamini li telegram channel long send ekport ap penali tum download igon la pen lang pon igon la pen kai fly links stamini li apporting penali tum phanang nang pi po jong si mo apport nang le lopulote neli send pon nang send ekport la penali tum jogdon example te jogdon igon Open lamang sa video tanan tum kan masteron seringo karbeng long ras tami pelang ina la pen pachini igna la pen karbeng long tami kapure ka charlie ang dengki ong tum bang du igo la sinali tum pachini igo lang li tum phan la si pajog dunang la pen long le bang fitalam trident si kimi tang ni domi thang me ka doka ve Karbi 2.0 YouTube channel long kilangara to an fasta mi nilihin pen KARDOM to change your